So, wo sin die hen? Un die hat doch irgendwas gesagt von 8 Achter. Na, da hinten nicht. Moving out. Un da herum war einiges, gell? Ready, sir. As you ordered, sir. Rifleman at your service, sir. Ready, sir. Unser Reparaturfahrzeug, das kann gleich mal umfahren. Changing position. Wahrscheinlich werden wir's brauchen. Your orders, Commander. Rifleman at your service, sir. Moving to position, Commander. Soldier ready. Rifleman at your service, sir. Your orders, Commander. Your orders, Commander. Na, wo sin se denn jetzt? Die Säcke, die. Moving out. Die waren noch da, oder? Sag ich doch. Rifleman at your service, sir. Rifleman at your service, sir. Jawohl. Rifleman at your service, sir. Destination clear. War das alles? Kill those Krauts. Open fire. Your units are under attack. Okay, und noch. Kill those Krauts. Und der Panther ist beschädigt. Sir. Ready, sir. Aber die 8-8er sind wickert. Das ist schon mal gut. So, da uffi noch. Da waren nämlich auch noch einige. So, pass mal auf. Any orders? Your orders, Commander. Die Wolverine fahren jetzt einmal da um. Machen wir zweite Truppen auf. Rifleman at your service, sir. An Schützen wieder her. Der marschiert mit um. Soldier ready. So, da ist es alles geklärt. Dann werden wir mal in die Richtung schauen. Into position, Commander. Ready, sir. What now, sir? As you ordered, sir. So, ist er schon da, oder wie? Da ist er. What now, sir? Move into position, Commander. So, der marschiert mal da auf. Da waren doch noch mehr, oder? Vor allem da drüben, glaub ich. What now, sir? Moving out. Mal zwischenspeichern. Your orders, Commander. So, was gibt's da herum? Destination clear. Ready, sir. Move into position, Commander. Rifleman at your service, sir. Move into position, Commander. Wo bist denn du? Da her. Da herum spielt die Musik. Für Ausflüge haben wir im Moment keine Zeit. Rifleman at your service, sir. Oh, da schau her. Changing position. Des war a Pak. Aber der hat's grad zerlegt. Soldier ready. Un die Panzer stehen e bissje ungünstig, die sollten sich am besten nochmal da nach vorn rennen. Denn falls a anderer Panzer kommt, der haut uns dann die Schüssel kaputt von hinten. Destination clear. Move into position, Commander. Soldier ready. Soldier ready. As you ordered, sir. So, da rum is noch nix, eh. Change in position. So, was treibt der da? Aus der Reih tanzen, oder wie? Ja, einer is immer dabei, der tanzt aus der Reih. Oh, Panther. What now, sir? Your units are under attack. Des war der Panther. Oh, der hat uns die Ketten zerstört. What now, sir? Destination clear. Kollege, fahr keine Umwege. Auf dem schnellsten Weg zum Panther. Destination clear. Change in position. So, was hammer noch? Des war doch bestimmt net alles. Move into position, Commander. Ready, sir. Change in position. Oh, da oben seh ich was. Scheiße, ein Tiger. Oh. Fire, fire. Get him. Der Tiger, der is natürlich ganz gefährlich. Oh, wir haben beschädigt. Des is gut. Your orders, Commander. Your units are under attack. Was, wer schießt? Ach, da drüben. Der Tiger is noch da. Your orders, Commander. Change in position. Ja, Moment. Wir brauchen Infanterie. Understood. As you ordered, sir. Get him! What now, sir? Your units are under attack. Des war grad unser Schütze. Halt, wo bist du? Bleib du da. Macht der da, spinnt der? Hammer denn Infanterie? Ach, da hammer doch schon was. It's my duty, sir. So, alle runner. Rifleman at your service, sir. Ich brauch noch mehr en Schützen. So, die Herrschaften fahren nochmal in die Viere. Move into position, Commander. Moment einmal. Ja, der andere Depp versperrt den ganzen Weg, eh. What now, sir? Your orders, Commander. Ready, sir. Moment, wo möchten die hin? Your units are under attack. Ja, fahr mal da viere. Moving out. Rifleman at your service, sir. Move into position, Commander. Jetzt kimmt der doch nicht vorbei, oder wie? Spinn ich? It's my duty, sir. Ich glaub, ich krieg en Vogel. Your units are under attack. Your orders, Commander. Understood. What now, sir? What now, sir? Destination clear. Immer noch nix. Spinn ich oder was? Gibt's des? Your orders, Commander. Your orders, Commander. Aber das kenne mer so alloa aa regle. Ja, schaut gut aus. Wo sin jetzt meine Leit? Do sin se. What now, sir? So, ihr springts mal alle in den Tiger rein. Move into position, Commander. Ready, sir. Your orders, Commander. Aber eigentlich hätt mer's schon, oder? Wir sin ja fast dort. So, jetzt haben wir en Tiger erobert. Das is natürlich geil. Wobei wir den nimmer brauchen. Soldier ready. Ja, das war's schon. Hat doch ganz gut hingehaut. Victory is yours. Mit relativ wenigen Verlusten.